Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Papasalamat po ako sa tinawag kong tabang ni Administrator Luis G. Villaferti sa makakatabang sakukan pagpasalming ko kan matakot. Salamat po kanin tinawag sa sako. Nakulang bagay na tabang mga samo. Magkiwiyaw na nagsarong, ilang maray na putkan nindot. Nakulang ng karatabangan sa pamilya ko sa nakakulangan. Kulang pong pasalamat kay Sir Luigi. Binakal po sa kuyang darang panindang ice trap. Tapos po ako nagpapasalamat sa inda. Sana po, dugol pang biyaya na mag-abot sa inda. Po nagpapasalamat ini po niyang tabang pagabos kong presidente na tutawan in gift giving ngunya na aldaw na kapistahan kang sa muyang Amang Santo Niño. Yan lang po asin salamat kang sa iyang dakulang effort ngunya na aldaw. Mga tugang, welcome sa programang Bicol Connection. Good morning, welcome. May ribanang kita about 11 o'clock in the morning. Sa paga-urlay-ulay kan mga napapanood na tema ngunyan aldaw. Paga-resibinin mga report tali sa mga karonda. Sharing man po ang pagkikipag-ulay sa pwedeng maging newsmaker. Sa lado teknikal ang sa kuyang mga partner, digdi si Engineer Abby Toralio. Sa information si Jimmy Guanzon. Yan man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez ang sa mga finance manager. Sa transmitter site, Engineer Felix Lagrimas. Asin man, yan naman si Tony Saison. Ang sa tuyang maskuladong PSG. Asin si Aldrina Orlando. Aldaw na Martes. Siriman po ang mga may kumpleanyo. Riga papaabotan mi po ni happy birthday. May we have many more birthdays to come. Barita ko si Second District Congressman Elry Villaferte, kumpleanyo ngunya na aldaw. Kaya palayugan tanin happy birthday. May you have many more birthdays to come. Ali sa indo pong pamilya. Siri man po sa mga supporters, mga leaders sa segundo distrito sin bilog na probinsya ng Camarines Sur.
Asin sa may mga kumpleanyo pa, happy birthday sa Endo. Si batchmate Susan Panti Indraka, happy birthday. Si Babs Darwin Cortan, Angelica Piano, happy birthday sa Indo. Sa kansa ko yung pamangkin, nag-birthday kasudma, si Samson Bermas Jr. Kana Biga Aligaspi City. Saka si pinsan na Weng, Espinosa, belated happy birthday. Si amigong Karondang Vicente Antonio Pabilinya, nag-birthday man ito, belated happy birthday. Si dating konsyal Rapi Kompetente, garo nagsilibrar naman kan sa iyang kumpleanyo kan umasilibrar naman kan sa iyang kumpleanyo advance. Saka si Mading Marian Nica De Leon, advance happy birthday mang kisay kay pretty boy Villa Gomez, ansa ko yung amigo. Advance happy birthday man kay paring Rick Lagarto Arnedo. Sa mga Mr. and Mrs. na ma-celebrate kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indo Gabos. Sa mga may kapiestahan dyan, happy fiesta. Asin kung pwede, narandaan talang sa pamilya na sana dahil na nagpararembitar ng mga makikipamiesta dahil gayo pa kadakol ning handa ta baka magparanos takot ang mga para pakipamiesta takon mamultahan. Lalo na ang mga kagarong pag naghanda ka mo asin i-openin do sa publiko baka mapamultaman ka mo. Oy, sa nagkalat ngo niya ng mga flash report sa mga Facebook, sa social media. Ang color itom na Land Cruiser na piglulunadan daan ni dating Congressman Nonoy Andaya, pinaputukan in Badil, nagaresulta sa duwang tama nin bala. Maswerte daa na nakalagbas na bala. Huli sa bulletproof pala nini. May agimat pala nini yung auto ni dating Congressman Nonoy Andaya. Dahil ta bulletproof, nakaligtas pong dahil nagtagos ang bala, naglagbas. Kaya dahil tinamaan na dating congressman. Bulletproof ang bihikulo kan sinambit ng dating congressman. Nangyari da po ini, ngunya na alas 7 kasubagong alas 7 nin pagkaaga diyan sa barangay Palestina, Pili Camarines Sur. Iniimbestigaran pa man po na sinambit ng insidente. Mga
Matugang sa pinaluwas man na Memorandum number 2021-05-009 last May 31, 2021 kan Land Transportation sa Office address sa Assistant Regional Director, Chief Operation Division, District Chief Law Enforcement Officers Regional Region 5. Subject precautionary measure on the imminent threat tropical storm Dante. Iguana naman po kay bagang route nin panahon. Malata pwedeng maapektaran po an sa tuyang lugar. Relative to the request of the Office of the Civil Defense, Region 5, and as a precautionary measure on the imminent threat of Tropical Storm Dante, trips of provincial buses, vans, private cars, truck, and all other motor vehicles traversing Bicol region bound to Visayas and Mindanao, and also to Masbate and Catanduanes are temporarily cancelled until lifted starting 12 a.m. of June 1, 2021. Tuesday, ngunyan aldaw. This is to avoid congestions of Maharlika Highway and Port of Matnog and Sorsogon. Please assist in the dissemination and prepare the necessary advisory for the information of the public. For strict compliance, Francisco Ranches Jr., CISO 6, Regional Director. No entry of all vehicles bound to Visayas, Mindanao, Catanduanes, and Masbate and Del Gallego border. Nabilog man pong Bicol Region, nakasairarom na sa Bicol sa signal number 1 huli sa bagyong Dante. Padagos po na naghihiro ang Tropical Storm Dante sa direksyon na Hilagang Kanluran, Pasiringon sa Eastern Visayas. Sa Severe Weather Bulletin number 9 kan Pag-asa na ipinaluwas sa kasubagong alas 5 ni Naga, oring nasiripan ang sentro kaini sa distansyang 310 kilometro silangan ng Surigao City, Surigao del Norte, o 380 kilometro sa silangan ng Maasin City, Southern Leyte, 10.2 north degrees, 128.3 east. Daradara kani ang nakusog kanaduros na maabot sa 75 km per hora. Harani sa Tahaw asin pabor bugsok kanaduros na aaboton sa 90 km per hora sa rikas na 20 km per hora. Nakabandera man po sa Tropical Cyclone wind signal number 2 ang Eastern Samar and Northern Samar. Signal number 1 sa Luzon, Masbate, Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, as in southern portion kan Quezon, Tagkawayan, Ginanyangan, Buena Vista, San Narciso, San Andres, part of Visayas, Leyte, Southern Leyte, Biliran, as in northern portion kan Cebu, Catmons, Sugod, Borbon, Tabugon, City of Bugo, Medellin, Daan na Bantayan, San Remedio, Tabuelan,
including Bantayan and Camotes Island, as in ang party kan Mindanao. Pwedeng maglandfall sa Eastern Samar ang bagyong Dante, at San Gerd na Banggi. O sa agang-aga. Maagi sa bisinidad po ini kan Camarines Sur, Catanduanes area sa agang hapon. Saka ini mga bago ng direksyon pahilagang pasiring sa Philippine Sea, silangan ng Northern Luzon sa Webis, asin pahilagang silangan naman sa Biyernes. Bigalaw man na makusog pa ang tropical storm sa masunod na 48 oras, asin magiging sarong severe tropical storm sa Miyerkules na pagkabanggi o Webes ninaga. Pero dahil sa posibilidad kan paglandfall sa masunod na 24 oras, posibleng magluya man ini, inaabisuan man ang gabos na magatinir, maging alerto, asin na mag-antabay sa sunod na ipapaluwas na weather update kan na Pag-asa. Kaya ang Bicol Region po, nasa Erarom ang Bicol Region sa signal number 1 kan bagyong Dante. Sa Ropaman pong bareta na ang province of Camarines Sur has been granted writ of position as per civil case number 1 P-172-2018 issued by the RTC Pili Branch 32 dated January 12, 2021 with regards to the area where they will construct the iconic Capitol building. O kaya pwede na po dyan ipatindog ang magayuno na maray, magiging modelo sa interong Pilipinas, ang ipapakonstruir na iconic Capitol building kan probinsya po ng Camarines Sur sa pamamayan ni Governor Mix Villaperte. May pinaluwas na pong resulta nigdi an korte, an RTC Pili Branch 32 granted writ of position as per civil case number na banggit ko na po. Ining iconic pating iniyo garo kung mahiling nindo ni pagnamana garo ka nasa New York or nasa ibang bansa, sa Amerika or igwa man kaning mga araw kaning mga building na talagang magayuno na maray. Kakaiba po ini. Kumbaga sa pwedeng maging tourist attraction pati ini. Dayuhon, as in maging modelo kanibang mga probinsya sa bilog na Pilipinas. Magiging landmark ini, magiging pride of province of Camarines Sur. Ninhulit magayuno nining maray. Kaya baga ginaba na itong old Capitol building dyan sa Capitol Complex. Tayo na niyaan ipapatindog bagong iconic Capitol building. So the court order clearly stated that the local government of Camarines Sur has the right to possess the subject property and all those illegally occupying the land should refrain from positioning and vacate the premises. Kaya itong mga nagsasabing mga tenants dyan, illegal pala sa indong pag-okupar kan sinabit ng lote, and pinapa-iwas ka mo, babawalan ka mo dyan na posisyon, mag-possess or possessing or mag-pwesto. Kinakaipuandang ibakante nindo ang sinambit ng lote or premises. Likewise, it is hereby ordered
that the above named dependent owners, possessors, and or any of their agents' representatives, counsels, and any others persons under their control and supervision refrain from possessing and exercising the right of dominion over the parcel of land as described above, vacate and deliver the material possession of the same to the province of Camarines Sur or any of their lawful representatives. Farmers who were urged by Pili Mayor Bongalonta to fight against the court order are not even owners. Kaya itong mga sabing tenants, mga paraoma na pig-encourage o pig-alok ni Mayor na makipaglaban sa enda, ang diretso, Paul Tamayo sindang ownership. Bako sindang kagsadiri, even tenants of the said land, farmers were even allowed by the LGU Camarines Sur to use the land. Dahil po kamo pwedeng i-allowed na magamit kan sinambit ng daga for farming without any payment or lease to the subject area up to the present. And now it is being used by Mayor Bongalonta to disrupt the position of the province to the said terrain. Pili Mayor Tambong Galonta, ex-Congressman Rolando Andaya et al. Should be charged with contempt of court and for inciting the people to go against the project. The affected farmers that were referred by Mayor Bongalonta are illegal settlers and not entitled for any compensation. So dahil kamo entitled, natawan na ning ano pa man na kompensasyon dapat sa sinambit ng issue. Kaya po, pwede nang paluay-luwayo na patindugon ining naggayong-gayo ng iconic Capitol building sa probinsya po ng Camarines Sur. Kung mahiling nindo ang picture kayo ni abang gayon, garo kaya sa ibang bansa o ibang lugar na ano ng pagkagayong-gayon kan sinambit ng iconic na ining planong ipakonstruta ta inian marepresentar kan lalogon kan probinsya. Kung ini po maman, pwede kitang dayuhon pag kan mga turista, dagdag income sa probinsya, sa mga negosyante, ta siyempre machirik in sa mga foreigner, sa mga hotel, makarakan sa mga restaurant, sa mga taxi, mabubuhay, negosyo. Dahil kan pambihirang iconic Capitol building sa probinsya po ng Camarines Sur. Medyo makarakantidad lang ini. Garo estimate ko kay niyo kan nadangog ko itong magkaigwanin na garo announcement kay ni ang Kapitolyo, garo abuton sa mga 500 million kayo din eh. The provincial government of Camarines Sur officially launched last anong taon na daw to? Nalingaw na kaya ko. Iconic provincial capitol building. Then inian na primerong mahihiling tang Kapitolyo na naggayong-gayo na. World class po ini and eco-friendly infrastructure na ma-preserve kan kultura as in pag-support sustainable tourism na makrear po ng national symbol na magiging burabod of pride kana nasyon asin kan mga taga Camarines Sur. Na primerong pagkakataon ang pagkaigwat ng sarong magayon na conceptualization na magkaigwa ng inisyar kanian sa tuya pong mga opisyal kan probinsya.
na sana kung may mga arog po kani, suportaran ta po. Ani ba man kaya nagpaparakurunta. Ngunyan, ta may pinaluwas na pong desisyon ng korte, pwede nang ipakonstruir po kan probinsya, kan Kapitolyo, an iconic Capitol building. Na dyan na po ang mga building, ang mga department, ang mga iba-ibang klaseng departamento. Dyan na po gayud sa raroona ang Office of the Governor, Office of the Sanggunian, baka dyan naman sa iconic Capitol building na yan, baka itong mga iba-iba pang mga departamento sa raroona lang dyan, sa abanggayon na pagka-design kana construction kay ni pong sinambit ng iconic Capitol building. Diyan na po pagsasara roon. Kita lang kayan gayud ang igwaligdi. Sa ibang nasyon ni Guaman, pero kung sa Pilipinas garo kitaan pang world class na Capitol building, ta iconic nga ni. So pwedeng maging modelo pag pangarugan kan ibang mga probinsya, dayong kan mga turista, dakulang orgulyo ini. Ano po, dakulang orgulyo ta ini. Saro ini sa legacy na sinasabi asin dakulang accomplishment kan administrasyon po ni Governor Migs Villaferte sa tabang ni Congressman Elry Villaferte. Oras sa mga tugang 1 minute before 10 o'clock in the morning. Palayugan ko daw ng good morning ang sa to yung mga Facebook Live viewers. Si Maria Jane Royong, good morning. Si Jimmy Guanzon, ang sa to yung pag-iriba, nag-watching. Si Venus Prestado Salva, also watching. Si hermanang Monica Perique also watching. Thank you so much. Saka si hermanang Michelle Pasiti, si hermanang Marwa Yacero, si hermanang Melanie Mendoza, and si Mr. Dirk Vander Gaysen of Lima Solusay Pro Solusuwatsi. Good morning man ki aspirant councilor Joriel Kaayaw kan syudad kan Iriga ngunyan po nagtatabang sa opisina kan Capuerte headquarters sa Iriga City. So may mga gustong maghagad tabang sa Capuerte, medical assistance program kan probinsya ng Camarines Sur. Sa pangenot ni Gobmix Villaferte, pwede ka mo magdulok ki aspirant councilor, city councilor Joriel Kaayaw. Garo siya ang nag-aasikaso ngunyan dyan. Asin man ki aspirant city councilor Skylab Nagrampa Regalado. Sa mga gusto man na maghahagad tabang sa Capuerte, matatabangan ka mo. Yaon ang sa indang pagtabang po sa indo, lalo na itong mga may hihilang, may problema sa laboratory, sa mga kung ano-ano pang mga
tabang na sa indo pong hahagadon, pwede ka mong magagad sa indang tabang para ka mo ma-assist. Ano po, kung ano mga requirements. Pero mga requirements kaya na saro na dyan ang certification of indigency or medical assistance coming from barangay council. Mapapirma ka mo kayo sa sendo pong mga mabubuot na mga punong barangay. Dahil po grabe ang pagtiyos kan mga kababayan lalo ng tiyos, lalong nagtitiyos mo niyan, magkahilang ka pa. Ibakal mo pong bulong, ibayad mo sa doktor, ibakal na nindong pagkakan, magaganda lang ka mong tabang sa kapuwerte. Medical assistance program kan sa toya pong gobernador kan probinsya nin Camarines Sur. Padagos pa pong pinag-iimbestigaran man kan PNP ang pambabadil sa lunada ni dating Congressman Rolando Andaya Jr. Kaso bago mga popo mas imenos mga alas 7 ni naga. Duwang gayo da ang tama nin bala ang sinapo kan lunadan na sinasabing maswerte bulletproof na auto. Taday nagtagos, day naglagbas sa laog kana auto an bala. Takon ba kung bulletproof, posibleng luminagbas an bala. Kaya dapat maano ini maintindihan ngarig maaraman ang katotohanan. Kundi naka-smile ba kasi Congressman Andaya habang napicturan. Kaya manlugudan iba, duda. Baka na naman niya padrama effect na naman lang ngayon. Sabi ka ni ba, sa lumang tugtugon or tugtugin. Pero sa iling ko po, maray nang imbestigaran po kan PNP. Lalo na po kaya ngunya na ining si dating Congressman Andaya nagsusurusubra naman kaisog. Pero sabi kan iba, fake news ang barabaritang inambos ang linunulada na Black Land Cruiser ni ex-congressman Rolando Nonoy Andaya Jr. Sa nagluwas bagang impormasyon hali man sa Bicol politics. Garuda fake news na inambos ang dating congressman dahil planado subuot ini tamayo man lamang daang komosyon na nangyari, mayo man lang daang malinaw na paliwanag sa insidente, ni mayo man daang nahiling na insidente na may nagbadil sa lunadan kan dating congressman, mayo man daang police blatter. As in concrete police report ning nagsabing pang-aambos. Kadakol da nagsasabi na baad ngaya gibo-gibo naman lang ini tangarig makuhaan na simpatya kan publiko dahil sa plano kaning manggulo sa ginigibong iconic capital, iconic
Capitol building sa Pili, Camarines Sur na proyekto po kan gobyerno provincial sa suporta kan sa toya pong gobyerno nasyonal. Ano daw kaya pag may mga karahayan na proyekto dahil na lang suportaran kan iba. Inida kaya pala si ining piglulunadan da ang black Land Cruiser ni Andaya na pinaputukan ni Badil. Garo pasiringon gayod ang dating congressman sa tutugdukan kan controversial na iconic Capitol building kan Camarines Sur. Maswerte daang dahil nakalagbas ang nabala huli sa agimat o bulletproof na bihikulo ka na dating congressman. Nangyari dahil ni kasubagong mga puko masimino sa alas 7 dahil naga sa barangay kan Palestina, Pili, Camarines Sur. Oy, sabi ni Congressman Joey Sarte Salceda. Good morning kay Congressman Joey Sarte Salceda, also watching. Good news, Dante is having a hard time. Luway-luway siyang naglalaog kay malipot na paros. Kaya dahil siya tig-aasahan na magkusog. Padagos ang landfall niya sa party kang Samar. Landfall sa Tiyan, Nabanggi, sa party Canada, Samar. Thank you, Congressman Joey Sarte Salceda for watching. Okay, sa mga taga-probinsya kan Albay, good morning. Si paring Peter Incisa, Media Bureau Chief ni Kong Joey Sarte Salceda. Ano mananggad si Kong Joey Salceda? Makandidatong Vice President sa mabot na 2022 eleksyon, makandidatong senador, o mare-elect ka congressman, or makandidatong governor. Anong plano ni congressman? Text ko, sabi ko, interviewin ko siya. Abo baga magpa-interview. Saka na ngaya October ngaya, imbitaran ta ka ngaya sa Albay. Pag ako mapail na ngayon kan certificate of candidacy i-coverage mo daw ngayon, Joey, para maaraman mo kung ano ang kakandidatuan ko. Ang bira ka nga ko. Rayo-rayo na niya ako, day ko. Interview ta ka lang nga ako sa sa telepono or sa cellphone. Mga tugang ang oras alas 10 nin pagkaaga, pumpyang sa mga parataya sa STL. Pumpyang. Anak numero. Mga tugang, mahanap buhay lang kami. 10 in the morning. At yan, mabalik po kita. Hanap buhay muna kami ni Sir Lindon Toralio. Ubos mo na, sir? Alis na ako. Ang face mask at shield, dala mo? Oo. Ang alcohol, Kailangan pa ba yun? pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po,
pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay, itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong kidney care. Ay, agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng kidney care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa kidney care. Ang kidney care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan hatid sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Milky White, White, White. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung ang hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama, ang sagot dyan. Pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama, katabang pag may kalintura, abo, sipon, kulog sa tulak, joint pain, o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmacia Nazarea, Buhi Pharmacy asin Farmacia Nazarea, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yukot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176.
Sa OCD Fight, bida ang handa. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 10:20 nin pagkaaga. Good morning sa tuyang mga parantabay giraray yaong kita sa RPN DZKI sa programang Bicol Connection. Sa mga tuners ta, sa mga parantabay ta, nagpi-Facebook Live, mga Facebook Live viewers ta, good morning. Good morning man kay Ma'am Rosita Rombaon Nere from watching from Davao City. Good morning and thank you so much, Madam.
Katugang sa ibata pang mga impormasyon, nagapasar na po nin sarong resolusyon ang PDP Laban na tutulak kay Presidente Rodrigo Duterte na magkandidato magdalagan bilang Vice Presidente ka nasyon sa maabot na 2022 eleksyon. Mantang sinabi ni Raul Lambino, Vice President for External Affairs kan PDP Laban, ang pagtulak o pagpasar ni resolusyon kan sa indang grupo para agdahon inkaminoron si Presidente Duterte na magkandidato sa eleksyon sa masunod na taon. Kung ang mangyayari kani, magkandidato man ang gadasin ako o ni President Duterte na magkandidatong Vice President, asin magusto man si Davao City Mayor Sara Duterte magkandidatong presidente, ang tandim pala Duterte ay makusog lalo makusog na maray lalo ang kandidato kan administrasyon. Pero sa resolusyon tatawanan na pagkakataon na magdesisyon si President Duterte na makapagpili ni magiging presidential candidate o running mate sa sinambit ng pirilian. Na pagkasurundan ini kanaros 1,000 members and council meeting na pinagibo sa partikan Cebu. Ano daw kung nag-attender si Senador Manny Pacquiao, taga-baga kontra ini si Manny Pacquiao. Alagad mismong si Presidential Spokesman Harry Roque ang nagpahayag ka na kaaging Domingo na may autorisasyon si Duterte asin ang kakaigwanin na meeting kan sa indang partido politikal. Na pinag-authorize po ini kan presidente bilang party chairman kan PDP Laban. Pinag-uyunan man po or uyon man po digdi sa konstitusyon kan PDP Laban. Malinaw po na solaminting chairman anigwang poder o kapangyarihan na magpaapod nin siring na pagtitiripon. Sabi po yan ni Roque. Sinabi pa kayo na papabayaan na lang or depende na lang sa pasabong kan mahal na Diyos. Aki Presidente Digong Duterte kon madalagan na Vice Presidente kan nasyon kan Pilipinas sa maabot na 2022 national and local election. Kaya kung magusto si Sara for President, Digong for Vice President, ang mangyayari kani, ang magiging tandem, Duterte for President, Duterte for Vice President, ay makusugo naman rin na tandem ini. May nag-text sali sa 0909-20-19437. Good AM po, tubod ako sa hula na magiging maribok daan maabot na eleksyon. Agko kaya habong madaog. Di dae maglaban. Tama man ang gad po baga na reaksyon na ni hali sa satuyang paraan tabay. Na kung abong madaog, dae maglaban. Tama talaga po. Tama yan.
Hali sa 0909-20-19437. Good day po. Tubod ako sa hula. Si Sedo nagula. Idol. Si Madam Auring. Anyway, sa mga, siguro, sa mga hula-hula na magigida ang maribok ang maabot na eleksyon. Agko kaya habong madaog. Di dahi maglaban kung habong madaog. Tama. Taan laban po kaya, duwa man sana ang resulta. May nadadaog, may nanggagana. O anagana, ito ang maswerte. So nadadaog, medyo durdi malas, kung medyo dahil napapauntok, mataram na daya. Ay, inda tayo. Ano ta, minsan abong madaog ang ibang politiko. Pag nadaog, sasabihin nadaya, ay ano na tayo. Kaya ko nabong kulog payo, abong kulog daghan, aday na magtampi sa laban. Day na magkandidato. Kung gusto ning katahimikan sa buhay, taan lalaogon po nindo sa politika. Once na politiko ng tao, you are always subject for scrutinize or scrutiny. Gabos na sa nang hiro mo sa kinaaban. Gabos na sa nang pigiriparo kan mga tao, lalo na kan sa endong mga kalaban sa politika. Makato umakangani ning ati, barita na yan. Napa-slide ka, barita na yan. Napungka ka, barita pa. Oh, grabe puro na sana may mataramang ka, may maalasan busis ka. Barita na yan na maringis na politiko. May binugtiang ka, barita pa yan. Na politiko para bugti, para gulok. May mga politiko nga bong makit-kit sa poder. Totoo po yan. Dahil masira mo ng marayda anayaon sa poder. Pero ani ba dyan talagang pinagsasakripisyon man, ginagagastusan man sinda. May mga sincero man na nagtataonin na maray na serbisyo sa publiko. Igwa man na nadidiktahan lang kan sa indang among. Mayo naman sa diring paninindugan. Kung ano ang pagsunga kan among ninda, pagsingot, iyon naman sana na ginigibo. Pag nagsingot ang among, singot man sinda. Pag nagsunga, sunga man sinda. Garo ito bagang nababarang kayawan. Igwa man mga araw kaya ng mga ibang politiko. Pero bako man pong gabos. Kaya lang po, siyempre, mailihir kang kandidato ka, mailihir ka, ay tranquilo ka. May sigurado kang sweldo, mga benepisyo, may mga kung ano-ano pang mga tao-tao. Masiraman buhay kan sarong ilihidong opisyal kan sa tuya pong gobyerno. Siguradong day kapati matios, pwede kang mangutang, may sigurado kang pambayad, may sigurado kang sweldo. Pag Pasko, may sigurado kang bonus, may sigurado ka pang 13-month pay. Day ka lamang problema sa ka nagsiram na daapo kan buhay opisyal kang gobyerno. Igwa nga ni kita mga opisyal kang gobyerno, manabako man mga ilihido, mga appointed opisyal sa naman, mas haralang ka pa ang sweldo. Sa mga ilihidong senador, presidente, may mga ahensya po kita kan na gobyerno, na mga sweldo kan mga direktor, sweldo kan mga chairman, sweldo kan mga namamayo, Isus Maria Yosef, haros sa sarong bulan baka milyon ang sweldo. Kaya ini ang dapat na bago hunta sa Pilipinas, taano yung taarog kayong kamarahal kan sweldo kan ibang mga pamayo kan ibang ahensya kan sa tuya pong gobyerno. Masalangkaw pa sa sweldo, masalangkaw pa ang benepisyo ninda sa naiilhir na presidente ka nasyon kan Pilipinas. Ano yung taarog kayan? Ano tamayong nagiginibo kayan ang sa tuyang mga legislador? Sa lower and upper house, maging ang Department of Labor and Employment.
may mga sweldo kitang mga kababayan na mga lalo na itong ordinaryong mga trabador, ang sweldo below minimum. Although ang mga regional, may mga inaapod na minimum sa sweldo, ang mga ibang mga employer, di man nagsusunod. Unfair na maray. Duman sa mga pamayo kan ibang ahensya kang gobyerno na namumurlan asang sa kalangkawang kan sa enda pong mga sweldo. Pero igaman mga talsot na mga politiko nga bong madaog asin mahali sa sirkulasyon kan politika sa sendang mga lugar. Pero mayo po kitang magiginibo. Talagang ginigibo ng karir kan ibang politiko an sa endang pagiging mga politician. Ginigibo na nindang source of income. Pero baka umampong gabos. Tani ba man dyan, baka uman. So iba lang. Nagiging karir na as in iyo na sa endang hanap buhay. Kaya may mga habong madaog na politiko, may mga politikong habo naman makitkit ang mga lubot sa enda pong mga tukawan, lalo na sa mga air conditioning dang opisina. Sa mga OFW po, sana ang mga employer ninda, yung man ang magsagot pag nabalik bayan sinda, kan senda pong mga quarantine, kung 10 days yan o 14 days. Tayirak man kan mga OFW tapala na puruli sa Pilipinas na subject for quarantine pa. O na-check-in pa sa mga hotel. O kaya sana ang OWA, padagos na tabangan ng mga OFW, asin ang senda mga employer, dai talikudan ang sendang responsibilidad sa sendaman ng mga employer or employees na mga OFW. Bakong iyo po, tama o mali? Na dapat proteksyonan ninda, asin saguton ninda ang mga gastos kani sa hotel, pag nagkakapuli na sa Pilipinas, sa quarantine, sa mga swab test, asin kung ano-ano pa. Lalo na ang pagkakan, masuportaran ninda ang mga pagkakan kan mga OFW na mina sa irarom sa inapod na 10 days quarantine bago makapuli sa endang kanya-kanyang mga pamilya. Tugang kan mga panahon daw po namasdang ko ang mga miyembro kan PNP, mga arlang kao na lalaki, mga mistiso. Ikaw man may itom. Ikaw man mga puti. Pero ang height ninda talaga, kung nihilingon mong nakapermission, abang rahay paggilingon ta aralang kao. Pero may batas kita na nagbaba na po nin height requirements sa PNP, BGMP, as in Bureau of Fire Protection. Alagad, inaumaw man po ini, kanibata pong mga namamanuan, as in iba pang mga opisyal kang gobyerno. Dati, di ka makalaog-laog basta dyan sa mga ahensya kang gobyernong ini, lalo na sa PNP, kung ansa imong height, di tama, dahil nasunod sa height requirement. Pero kung kamuapoton, mas maray po bagay lingunan mga pulisar lang ka umananggad ang tindog. Tapag garababa lang, garo ano po, pero makita may ginibot, kadakol po ang gustong maglaog sa PNP, BGMP, na dahil nakaralaog basta-basta dahil sa problema po sa height. Dakula pong tabang ang Height Equality Act para makalaog sa serbisyo ang sa tuyang mga kababayan,
lalo na po itong mga nasa indigenous sector, itong mga tugangtang mga yaon po sa lado kan indigenous sector. Ini po ang mga kaugmahan kan ibama na mga opisyal niyato kan gobyerno tangarig mag-asinsuman po mangat man ang sendang pagbuhay. Kadako lang yan mga professional sa mga indigenous sektor. May maestra na, may pulis, may mga nag-aabogasiya na para po mahiling tama na sinda nag-aasinso asin na makahalubilo na po sa iba pang mga namamanwaang Pilipino. Na maging taas noon naman po sinda dahil na magpara-aralangan na pirmi na sa ng ang pagmati ninda pinakang maluyang siyudadano sa nasyon kan Pilipinas. Kaya maging si Presidente Duterte tulos na pinagpirmahan po ang Acta Republica 11549 na binababaan po ang height requirements kan mga gustong maglaog sa PNP, BGNP, and BFP poon sa taas na 5'4" para sa kalalakihan na gustong maglaog bilang pulis, bumbero o BGNP, binabaan ka na bagong lay and height requirements sa 5'2". Asin na 5 feet man sa mga kababaihan, pagali sa 5'2" ang height. Kadaklan po kaya bagang problema na namamatian na eksperyensyahan sa mga hali sa indigenous sector o tribe, kulang sa height. Dawa ka degree holder mananggad kundi tama angkop sa requirements sa imong taas, aday ka makakalaog. Pero ngunya na binabaan na, may chance na po sindang makalaog po sa trabaho sa mga ahensyang nabanggitan. Maging sa mga digdi sa Bicol, may mga tugang kitang nasa tribo, mga indigenous people, mga professional na sinda. Sa may party kan Benguet, dakol man duman, na gustong maglaog sa pulis, maging sa academy. Hindi lang sa academy kung nagbaba naman ang height requirements. Taminsan, nagahagad pa sinda ng waiver ka ini. Sa bagay, mayo man po baga sa lahi kaya kan mga Pilipinong totoo, so talagang native talaga or tunay na Pilipino na harlangkawon. Mga nahaluan na ng ibang rasa yan, mga harlangkaw na yan. Pwedeng nahaluan na ng Espanyol, Amerikano, Chinese, Europeans, ano pang arlangkaw na tao. Pero kung talagang lahing Pinoy, ay arababa man talaga ang mga height kan mga Pilipino, na totoo. Kaya dapat lang na babaan man ang height requirements sa gustong maglaog sa serbisyo. Kaya ugman mga indigenous sector, magi na ibang mga opisyal ka na gobyerno ta. Alas 10:40 na po ninaga ang sa tuyang oras.
Mga tugang, iniman daw mga leader-leader kan na ibang kulto. Mga bako manggabos na kulto, pasaway, igwaman na leader ng kultong may pagkaanyakis, may pagkamalupig. Ay, inda tayo. Kung ano-ano na sa ng mga katarantaduhan man kaniba niya itong mga kababayan. Ano? Amakon mong sarong leader, leader ng kulto, siniod kan mga maskulado tang mga autoridad. Huli sa pan lulugo sa tulong minor de edad. Ining leader na nikang kulto dapat kaniyo dapat ka iniyo ba karigoso ning langatong lalo na sa iyang ikinabuhay. Grabe ang pagka demonyo kan na utok kay ni. Arestado po ang sarong albularyong subot leader nin sarong kulto. Matapos na ireklamo nin panlulugos o pangmumulistya sa tulunggayong mga minor de edad na babae duman sa Quezon City. Sigon po kay Police Lieutenant Colonel Elizabeth Hasmin, Station Commander kang Quezon City. Ang suspect na bistong si Romeo de los Reyes, 46 anyos, ang edad. Na konsen po, pig-arestar ang suspect matapos na magpasyar, magpasiring sa polisiya or sa pulisya sa PNP headquarters ang mga magurang kan mga biktimang data dapat pangaranan. Alagad nag-iedad sindang mga Horubin Pagis anyos, si Saro 12 anyos, si Saro 14 anyos. Asin inareklamo ninda ana pang lulugos, pangmumulistya kan sinambit ng suspect. Na konseen po, kanakaging Mayo 28, sa harong mismo kan suspect, ginibo kan ni an sobrang ganidan sa laman, asin na sobra sa kapasloan sa mga putot pang ikinabuhay kan mga biktima. Inot na kayan, sabi kan so leader kang kulto, paligdyon niya nindo sa arong ko an sa indo ngayong mga aki. Para maging mga bilang mga miyembro ngayon kan sa to'y ang religious group, para sa inapod na blessing and Bible study. Yan. Narong dakan suspect, garo simbahan naman sana ang dating. Na pirming ginigibo duman ang mga kung ano-anong seremonya na anibada duman pinapaturog ang ibang mga binibiktima kayo ni. Dahil may pagkamanyakis yun saka may pagkaganid sa laman. Sinasabing binubulong daakan suspect ang mga magurang. Kana mga aki nin libre, tayo nida albularyo pa, libre, leader pa ning kulto. Pag binulungan mga magurang na, nangeka mo magbayad, maray nangeka mo. Ano yan, Sergio? Pakigreet mo da atabi si mga nagwa-watching sa imo by your, Sister Monica. Ay, iyo. Iyo na, so bago ko papigreet, Pero, otron ta. Otron tang greeton bago kita magpaaram. Salamat kay Sister Monica Perique. Good morning. Thank you so much and happy watching. Diyan sa Limassol, Cyprus. Na
naraman lang dakan na mga magurang kan magsumbong itong tulong mga minor de edad sa inda na kami ngaya minulistya linugusan kan sinambit ng leader kang kulto as in albularyo at the same time. Sindikato ini yung leader na ni kang kulto naggarahe ng padugoon kani ang ikinabuhay ipakagat sa kubra o kung dae man langatungon or ulaan ng honeybee. Kaya tulos pong tinakma kan mga maskuladong kapulisan ang suspetsado para ikunkun sa kalaboso dangan kasuhanin na rape dahil na makalawa sa karsil ipalapa na ni sa karsil manyakis na ini. Kaya kung mga malaog kamo dyan sa mga kurukultong iyan, maglaog na lang daw kamo sa totoong simbahan ta. Yung mga kurukultong ini minsan kamo kukutungan pa, kukut-kuton pa na ikinabuhay kan mga nabibiktima ay inda tayo. Sus Maria Jose, patawaron man lagod niya yung mga nabibiktima. Ini yung mga nagigibo kaning kahalayan dapat dahil na buhayon sa ibabaw kang kinaban. Ay inda tayo ang mahal na Diyos kaya ta naglalangpanin mga tarantado sa ibabaw kang kinaban. Mga marekota na kon puro na sana maray na namamanwaan o tao ang ngili na lang niya mayo ng Lucifer o demonyo ang ugali. Itong puro na sana sa Diyos asin sa anghel ang ugali. Pagmati ko, mayong krimen na mangyayari sa enterong kinaban. Oy mga tugang idadagos po ipapadagos po ni General Ilyasar an uplantukang idadagos dahil ini ipapadagos siniguro ni PNP Chief General Guillermo Ilyasar an sabi kayo ni idagos manggiraray an uplantukhang ayan kaya so mga matutukhang magbarago na kamo antes pa kamo turok hangon. Ay inda tayo. Bueno, may report tayo sa luwas. Bicol Connection Report. Maray na ramrag kanimo karundang Philip anong tamaribo ko naman sa emong signal. Good morning kay sa mga Facebook live viewers. Maray na ramrag kanimo maribo ko naman sa emong signal. Good morning palan kay sa to mga Facebook live viewers kay Venus Prestado, Bunggay Salba watching, thank you. Si Ma'am Rosita Rumbaon Neri watching from Davao City, thank you ma'am. Kay Vincent Albay Salba, also watching, thank you so much po. Kay Hermana Monica, naga-watching, thank you so much. Si Hermana Michelle Pasiti, good morning at sa lahat ng nakikinig. Thank you so much. Si Hermana Maureen, Dunya Maureen Midroso, also watching.
Binabati niya man po kamong mga nag-watching. Si Sir na Alvaro, Jose Alvaro Borromeo. Maray na ramrag po, Sir Joey. At sa ngamin na nag-susubaybay, taga-subaybay sa kanimong programa. Thank you so much, Sir Jose Alvaro Borromeo for always tuning in. Thank you so much. More power. Sabi ni Hermanang Monica, good morning, hermano, Bradyo, sa lahat ng tagapakinig at nanonood, sa lahat ng staff ng RPN, DCKI, God bless. Thank you so much, okay? Okay, nasa linyaman yun yan si Karondang Philip Barasina. Lip, good morning. Ipasok mo. Tabi Karondang Joey, marhay na to sa Bako bagang malinaw ang signal mo, Lip. Lip, pare ba mag-stationary muna? Steady ka lang muna daw sa sarong lugar. Saka magtungtong ka sa medyo may mataas-taas na lugar. Tagaro, lubog ang busis. Kumusta na? Mareray na. Singguapo muna baga. Naglukot na kaya ako digdi sa dito. Ay, duminukot ka na sa dito. Di ang SIM card mo dito naman. Sa amin yung mahinang signal. Apektado lang dito. Ay, pangyayari, ano? Yan ang problema tabi digdi karon ng Joey. Pag bugtak ka na cell site kan dito, nawala yung smart. Nagluya so signal kang talagang garo paparaon ang smart kan dito, ano? Oo, delikado. Pag abot kan eleksyon, baka dito na lahat sa dito, hindi na sa smart. Garo marilipat na ang mga para Facebook sa serbisyo kang dito. Babayaan ang dito da. Ibang andito na yung mga Chinese sa dito. Magandang serbisyo pala nila. Anong magandang serbisyo na nakakasulangani ang ilaw sa mga motorista. Ay, pangyayari. Dapat pa ay nagpupungsyonal, pinaluyan ang signal kan smart. Ay, pangyayari pala na. Kaya bako yan makaugma sa mga Pilipino. Bako pala makaugma, makaurag. Garo man yan tong sa West Philippines baga. Nandito na yung mga Chinese. Magsitakas na kayo, mga Pilipino. Ule ko, ang sabi mo, ang Pilipinas is a province of China. Iyon na bukang bibig ko niyan. Province of China, Republic of the Philippines. Hoy, ay ano na man guide matogot si Presidente Biden kayan sa maulay ba kasinda ni President Duterte? Biden ang kaulay. Yun ako Chinese ang kaulay ni Tatay Digo. Garo maulay-ulay man si Presidente Duterte man ng gad kay Biden na baka aapoton siya ni Biden, probinsya na ba talaga ng China ang Philippines? Baka aro kaya ng pag-aulayan. Ano yung pagmanggan sa Eriga? Biden mo? Biden mo. Kino na nangyayari ka Pilipinas gawa? Ayun ang buhay tayo. Sabi nga ni kan mga nakaulay kong mga paratinda sa sentro kan Iriga. Dahil purpose gayod ni ni President US President Joe Biden kay President Duterte para siguradohon na mapadagos asin magiging mapusog ang relasyon sa duwang nasyon na ini na ang suporta kan Amerika yaong pamanggirara itinatao ipapabulo sa Pilipinas. Anapot man dyan kan mga Pilipino, are you sure? Yan. Are you sure? Yan. Or I shall? Madali na baga. Oy, I shall return. Karoon Independence Day. Sabi ba ni MacArthur, I shall return. Malata. Garada na baga sa mga I shall return. Si Rizal nga mana sa mga bayani Pilipinas dahil na baga na ibabangon ng Pilipinas. Si Lapu-Lapu, yung itong mga tunay na Pilipinong nagkikipaglaban sa ibang nasyon.
Hindi, siyempre, pag sinapot, Kukil Magellan, Lapu-Lapu, maray konsiyong ta, Labo-Labo. Ang iba, lapu-lapu. Ang iba man, yabo-yabo. Ano to? Sabi niyong, kanag papainom siyong sa kamay pulutan na Lapu-Lapu, Labo-Labo, Lapu-Lapu. Labo-labo. Labo-labo na itong pulutan na Lapu-Lapu. Ay, makonisilan. Ay, Oy, pangyayari. Lip. Pag kinakaulay mo pati siyong, sige sila magang tango kaya, para English ang mga ni DJ Mandy. Ay, ito maestro ba kasi DJ Mandy? Dahil maubusan ng Ay, ano na English. niya ako. Dahil naiintindihan sa English, maragad kung mga Siguro, big Chinese. abo nang madangog ang English na tatara mo ni DJ Mandy, labo-labuhon mo na ngayon lapu-lapo. Nangarig ka, mapanuan ng uso mo ng pulutan, dahil ka na magparataram. O, gararo ka. Pero, siyong palan, saro sa bakong korispot na Chinese, ano? Ayo, kadakol pati kayan mga pigpapatumar baga karon dag iuwi ko na ano na sila. Ay, ito, pinapatumar na ito, para ganahan. Nagtumar ka man ka to. Pading Joris, linabulabo baga ito. Ino mo na pampabaskog na to. Ako baga, pigo-operan mga itong pampabaskog. Dahil ko niya ako kaipuan yan. Hindi ko kailangan kako yan. Tama na kako sa akin ang okra. Nalinaga. Ano okra? Sabi niya, ano okra? Gulay. Marami buto loob yung gulay okra. Laga lang kako. Saw tawyo. May kalamansi, may sili-sili. Salap-salap na. Kain ko, salap-salap. Okay na. Okay na. Baskog na, katawan. Ay, napapangirit ako minsan kan mga Chinese. Oo. Makonselong kaulay ang mga Chinese. Makonselo nga ni. Pilipino kun arugon lang ang style kan mga Chinese sa pagninegosyo. Dahil mabagsakan Pilipinas, ang ekonomiya. Uy, ang China, kaya dakol gayud populasyon, mainit sa kama. Dahil ko yan araw. Uy, ang populasyon ba kan China? Ang populasyon ba kan China, lakadakul. Ta siguro nga niya ako, mainit sa kama. Dahil yan Chinese da kaya, ang kinakakan, mga repolyo, ito lang mga pampakinis. Pag-una ko man sa emo, itong mga exotic na pagkakan, arog kan buaya. Ay, bako. Arog kan guto. Pampakinis, mga gulay-gulay, yun na nagpapabaskog sa mga Chinese. Tapos kung ito man lalaking Chinoy na minsan nakaulay ko, gusto nila burirawan. Yan, burirawan. Maray kaya yan dapat exotic food. Tapos mahilig sa patula, mahilig sa mapulot na arugan miswa. Ayo, mapulot-pulot man talagang miswa. Oo, paghahalon sa kan patula, saro sa nakapulot. Yan. Mahilig sila sa mga mapulot. Oo, pag ikakasal na. Pulot gata ng luwas. Ay, so Chinese. Iyan, luwas yan, pulot gata. Pulot gata ang luwas. Uy, ano man ta napunta kita dyan sa pangyayari. Pulot gata. Ay, pangyayari ano. Uy, Lip. Papakonselo lang kita. Ano daw, Lip, para problema. Ang mga Pilipino dawa panahon ng pandemic, kadakol pa nagpapakarasal. Ayo, lalo mo niyan, John Bride, ang gusto kan iba. Ito, tag-uran. Oo, bagyong kaya kita. dakol na naman mapakasal ko niya na hunyo. Masabay kayo sa rapado kan bagyong Dante. Dahil masabay ko sa Independence Day. Sabi kayo ni, yung labo-labo. Labo-labo. Tapos, Lapu-lapu. ito mo na in-interview yung sarong tugang na itom. Kaya ngod, kumusta pagbuhay-buhay? Anong sabi ka itong pagbuhay, italbong, pag alas 4, umotro. Bira niya. Ano na niya akong mga nakukuhain ng istorya sa kanto. Param na daw kita padagdag populasyon sa imong barita. Param na kita alas 11 na palan. Ikaw man ka naglaw ka ho, ka naman naman. So, yan sabi, Karundang Joe. Amayan mo nga ni. Pakonselong report. Basta, importante, ang buhay pag alas 4, italbong.
Kumotro. Maotro pag alas 8. Ay, ano na tayo? Maloko. Alidigdi sa kuyang location, ini man si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Salamat na Lip, sa dagdag na ng mga impormasyon ay inda. Kaya minsan daw sa mga squatter area, ilugod may pinakadakol na mga populasyon na baka iyan ang exercise. Pag buhay ngayon alas 4, italbong. Pag alas 8, ay inda tayo. Ay inda ko sa emo Lip. Salamat ka sa emong report sa Salado Technical, Engineer Abby Toralio. Sa information si Jimmy Guanzon, ay gwa kita diting OGT, yaon si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, si Engineer Felix Lagrima sa transmitter site. Sisay duman ng sir. Dahil sa suwi kaya Aldrin, yan? Orlando, ang sa tuyang PSG naman. Okay, thank you. Maparam na po ako, ini si Joey Lim. Salamat kan sa inyong pagantabay. Salamat kan mga Facebook Live viewers me, sa mga nagantabay sa Transistor Radio, sa mga nagtaonin na mga reaksyon. Salamat po sa inyo. Sir, sabi kan Chinese, Tong Lai na. Chinese citizen mananggad sindana po. Halian sa 0909-219-437. Thank you sa pag-participate mo po. Diyos mabalos. God bless you. Always stay safe and healthy. Thank you, thank you. Ini po si Joey Lim sa Liwat. Thank you. Stand by sa masunod na programa. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan